Okay, next we move to the functional groups. So in the organic compound, it is classified by the presence of characteristic functional groups. So what is functional group? Functional group is defined as an atom or group of atom that effectively determines the chemical properties of an organic compound. Okay, this is the functional group. For example, we have propane, ethanol and propanol. So propane basically is the alkane, and then ethanol adalah alkohol. So ethanol and propanol is from the same group, functional group, which is alcohol. So when it in the same group, it will have similar chemical properties. So they contains the same functional group, which is OH, and then it classified as the same homolog series, which is alcohol. Okay, so the functional group is OH, and then homolog series we call it as alcohol. Okay, so what is a homolog series? So homolog series is a series of compound that have the same functional group. So bila dia mempunyai same functional group, cuma yang membezakan dia adalah each member next the member tu dengan tambahan unit CH2. Contoh CH4, and then the next is the addition of CH2 akan jadi C2H6. Okay, macam ni lah. So bila homolog series ni, maksudnya macam tadi tu lah, yang alkane, alkohol. So ini kita panggil dia sebagai homolog series. Kalau dia punya functional group tadi tu, contoh kalau macam alkohol, dia adalah OH. So kalau dia alkane, dia single bond, dia CRH. And then kalau dia alkene, dia akan jadi CH, macam tu Okay, so macam ni lah, ni contoh. Okay, ni adalah dia punya functional group. Okay, so kat sini adalah nama yang kita kena ingat, the IUPAC name yang kita kena ingat, sebab ini yang kita akan banyak guna dalam organic chemistry. So basically ini untuk alkane. Okay, kita ada 1 sampai 10. So you all kena ingat lah semua 1 sampai 10 tu. Itu yang basic kita akan guna. Dan bila you ingat untuk alkane, dia juga boleh guna, boleh apply untuk alkene, alkyne, alkohol. Okay, semua akan apply nama-nama ni. Cuma yang membezakannya biasanya belakang dia lah. Nanti kita akan belajar lah macam mana cara kita nak naming functional group ni. So kita ada ni condensed structure, dan ni adalah formula structure. So ingat, kalau 1 karbon dia adalah methane, 2 ethane, 3 propane, 4 butane. Okay, so kalau ini adalah untuk alkohol. Yang tadi saya cakap, dia akan lebih kurang, yang membezakan dia adalah yang belakang kan. Tadi methane, jadi bila alkohol dia akan jadi methanol, ethanol, propanol, butanol. Okay, in homolog series, the member in the same series can be represented by the general formula. So kalau macam kita tak ingat untuk contoh awak tak tahu methane C berapa, C1, ethane C2 tu H dia berapa, kita tak tahu. So kita boleh gunakan rumus ni lah, this general formula kita boleh guna untuk mengetahui apa dia punya molecular formula untuk group alkanes tu lah. So for example, kita ada contoh awak nak buat untuk C4 jadi H ni ada berapa? 248 tambah 2 adalah 10, H10. So untuk alkene C4, H akan jadi 8. So untuk alkyne C4, H akan jadi berapa? H akan jadi 6. Okay, ini kaedah dia. Macam mana kita nak tahu
dia punya molecular formula. Okey, so sama juga untuk alkanols dan juga alkanoic acid. So kalau alkanols dia adalah OH, alkanal CHO, alkanoic acid dia akan ada COOH kat belakang. So ni adalah functional group dia. So ni adalah dia punya berapa bilangan karbon dan juga hidrogen dia lah. Okey, dalam homolog series kita akan ada functional group. So functional group dia akan mempunyai chemical properties yang sama. So ingat, so the member of a homolog series have a similar chemical properties. So homolog still in the homolog series, so the physical properties change gradually along the homolog series. So dalam homolog series yang sama, contoh alkane, alkohol tu dia mempunyai chemical properties yang sama, tetapi physical properties dia akan berbeza. Contoh, the longer the carbon change molecules, greater molecular mass. Bila greater molecular mass, dia akan mempunyai more attractive force between molecules. Therefore, it will cause the higher melting point, boiling point and density. So this is the example of some physical properties for the 20 members of the straight change of alkane. So kita boleh tengoklah kat sini. Okay, so dia punya physical properties not same. Nampak? Dia berbeza. So bila C makin bertambah, tengok, makin besar, the number of carbon bertambah, jadi dia punya molecular structure dia akan lagi besar. Jadi dia punya melting point dia bertambah kan, and then dia punya boiling point pun akan bertambah, akan lagi tinggi berbanding dengan yang lagi kecil lah. Okay, so this is the summary for the general formula for each family in the homolog series, and then what is the functional group and the formula dan juga IUPAC name. So ni dia punya summary lah. So nanti kita akan cover satu-satu alkanes, alkenes, alkyne, aromatic. So kita akan belajar macam mana cara nak menulis general formula dan juga dia punya nak namekan dia punya IUPAC name of the organic compound. Okay, so kita ada haloalkane, RX, alcohol, ROH. So R, what is R? R ni adalah CnH2n plus 1. Okay, ni. So nanti bila kita dah move to the next chapter untuk naming, so ni you kena tahulah. So ni penting, okay. Ini untuk, ni adalah singkatan ROH. So nampak kat sini CH3OH untuk metanol. So kalau dia ether, dia mesti ROR, aldehyde, C double bond O, RH. And then kita ada keton. Keton dia adalah sama lebih kurang dengan aldehyde, yang dia double bond O. Yang membezakan dia adalah satu H untuk aldehyde, untuk keton dua-dua adalah R. And then carboxylic acid dia akan ada COOH, C double bond O dan juga COH. And then untuk amin dia mestilah ada ni N. N ni dia menunjukkan dia ada amin. Tapi bila N ada triple bond, dia akan jadi nitril. Untuk ester dia adalah RCR double bond O. Okey, untuk asil halide dia adalah RCX. Dia ada halogen group. And then dia sama juga, dia double bond O. Untuk amide dia akan ada N. Tapi beza dengan amin tadi, dia akan ada double bond O. Amin tadi dia tak ada double bond O, tapi untuk amide dia akan ada double bond O. Okay, last one is the acid and hydride. So acid and hydride dia akan ada two group of C double bond O, and then ada lagi satu O, dan semuanya dikepit oleh R. Okay, so this is the example. Okay, so you can try which one is the aldehyde. So macam yang tadi nak tahu, aldehyde tadi dia adalah apa? So aldehyde RC
H double bond O. Kalau ketone dia adalah RC R double bond O. So which one? So the answer is R aldehyde kan. So dia adalah yang mana? Yang ni kan, betul? B. Okay. Okay, so which of the following is an ester? So ester tadi kita tahu dia mestilah ester dia akan ada R C O R double bond O. So ni dia punya functional group. Jadi kalau kita tengok kat sini yang mana satu, dia adalah C. Okay, next. Okay, next, which of the following is an amide? So amide tadi kita tahu dia mesti ada C, dia mesti ada double bond O, dan dia mesti akan ada N lah. Jadi yang mana yang ada N dan double bond O? C dan juga B. Okay, kat sini ada O, ada N, kat sini ada double bond O dan juga ada N. Okay, that's all from me. Thank you.